untuk loa ini saudara saya ya ini dulu saya program tanamnya dari stek batang bambu apa ya, kerikil ya ini daunnya seperti ini di bawah besar semakin ke atas semakin mengecil ya dua pohon yang saya tempelkan sekarang sudah menyatu seperti ini ya nah, ini split ya kita bikin split ya seperti ini ya untuk ukurannya cukup lumayan ya oke okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh halo sahabat bonsai salam satu hobi oke sahabat bonsai ya untuk video kali ini saya berada di lahan ground saya jadi eh, saya mau coba cek eh, beberapa koleksi bahan bonsai saya yang ada di lahan ground jadi karena eh, tumbuh liar ya jadi ada beberapa yang over jadi kita mau coba cek supaya nanti e, pertumbuhannya nggak sampai over ya kadang ada kawatnya yang sudah terlalu lama jadi sudah mengikat ya kita coba cek kira-kira e, seperti apa untuk e, beberapa koleksi bahan bonsai milik saya yang ada di lahan ground oke okay. seperti ini sobat saya jadi ini Uh, tumbuh liar ya jadi ada beberapa yang sampai enggak kerawat ya ini busu bulu ya ini masih belum saya bersihkan kita uh, pemilihan cabang ya pemilihan anak, cabang jadi dulu sudah pernah saya program tinggal merapikan saja sebetulnya ini ya untuk busu bulu ini untuk ukurannya cukup lumayan besar nah busu bulu ya. Nah. Oke, kalau seperti ini ya kelihatan bagus, cuman untuk gerak dasar batang, nggak kelihatan ya, cuman rimbun gitu aja. Jadi kalau kita bersihkan nanti biar uh, dia pasti kelihatan untuk aslinya ya, bentuknya seperti apa. Musuh nah, bulu, ya. nah ini satu saya. Ya. Nah, ada yang over sampai -over ini, kawatnya sampai mengikat ini dari tanaman lu ya, nah, lu punya saya kita coba untuk lepas kawatnya ya. Jangan sampai nanti uh, untuk kawat ini lebih tertanam ya. Makanya uh, kalau kita harus sering-sering cek apalagi jenis tanaman lu sancang ya. Itu sangat cepat sekali untuk pertumbuhannya. Untuk loa ini contohnya ya. Ini dulu saya program tanamnya dari stek batang bukan cangkokan ya. Jadi dulu stek pucuk kok, nah, stek pucuk, terus kita tancep-tancepinnya, ternyata dia tumbuh, jadi kita program. Nah ini sebenarnya sudah pernah saya bikinan videonya ya, e, Tapi di sini ada beberapa yang, e, perubahan, ya. perubahan, makanya kita program ulang lagi. Ya. dulu ada tiga cabang, terus saya pakai cuma dua saja ini lupa kita lepas untuk kawatnya karena apa? Untuk kawat ini sudah terlalu e, masuk ke dalam batangnya. Nah, jadi kita wajib kontrol bonsai-bonsai e, atau bahan bonsai programan milik kita yang e, yang ada di hutan ini supaya apa? kita sampai over. Nah, ini satu ya. Nah, jadi beberapa. Programan milik saya itu ada yang uh, over ya. Kalau seperti ini, nggak tahu nanti kita mau bikin dia itu besar atau gimana ya. Ini sebetulnya untuk ukurannya atau gerakannya dari bawah sampai ke atas ini sudah bagus, sudah apa ya? Istilahnya dari bawah besar, semakin ke atas semakin mengecil ya. Ini sudah, tapi di sini uh, kadang itu saya pingin lebih besar lagi, ya, supaya kedepannya bisa lebih bogel. Ya, nanti kita coba untuk uh, bisa kita cangkok dulu, atau kita langsung kita pangkas saja, ya juga bisa. Kalau kita cangkok nanti uh, untuk atasnya bisa kita pakai, ya tapi kalau kita langsung press, biasanya uh, risiko kegagalan lebih apa ya? Untuk tumbuh itu lebih kecil daripada kita cangkok. Kalau kita cangkok dia pasti bisa hidupnya. Oke. Okay. Hmm. Ini kita coba cek untuk koleksi-koleksi ini saya. Ini masih melondong ya. lama ini enggak padahal ini sudah saya kasih pupuk terus kita kasih apa ini pupuk kandang juga ya. Tapi enggak tahu pertumbuhannya juga cukup lama ya sem londo ini ya. Oke, okay. nanti saya waru ya hmm. nah ini untuk bahan yang dulu pernah saya bikinnya videonya untuk uh, penempelan ya nah ini dia sudah nempelin satu saya jadi ini ini dua pohon dua pohon yang saya tempelkan sekarang sudah menyatu seperti ini ya nah, sudah menyatu seperti ini ini masih program jadi belum kita arahkan karena apa untuk cabang-cabangnya ada yang kurang besar ini ini nanti kita coba untuk kedepannya kalau memang untuk ukurannya sudah sesuai jadi kita press lagi ini sudah pernah saya press untuk cabangnya sini ya cabang itu ya, ah, cabang kedua ya ini sudah pernah saya press di sini nah nanti mungkin ada pengepresan pengepresan selanjutnya ya oke untuk bagian atas ya. ini untuk tingginya sekitar 20 ya ini pohon ini 20 ya jadi benar-benar vogel. -benar untuk akarnya cukup bagus dia ada beberapa akar ya, yang melebar seperti ini ya nah yang kedepannya kita update ya kalau sudah eh, kelihatan eh, untuk batang-batangnya ini seperti apa untuk cabang-cabangnya ini seperti apa nah. cukup lumayan nih oke kita coba cek lagi yang lain ya kalau memang ada yang over, kita coba untuk program. Ini saya kemarin juga cangkok. Nah, ini sekitar beberapa hari yang lalu kita coba untuk cangkok. Nah, ini split ya, kita bikin split ya. Jadi ini ya untuk ukurannya cukup lumayan ya. Ini masih nunggu akar dulu ya mungkin nanti sekitar dua uh, sampai tiga minggu biasanya nggak sampai sekitar dua uh, minggu sudah bisa dipanen biasanya paling uh, paling cepat lah ya oke okay. oke okay, sama saya ya jadi itu tadi beberapa koleksi milik saya yang uh, perlu kita cek ya sepertinya semua perlu kita cek yang seperti ini ini adalah serut ya nah, serut ini saya ini serut ini bisa masuk kayak eh, kunci ya nah, tapi belum kita apa-apain ya dulu sudah pernah kita program tapi belum kita nah, tahap lanjutan ya nah, ini untuk asem-asem ya asem-asem ini sudah cukup lumayan sahabat saya asem saya ini loh nah. Untuk batangnya istimewa kata saya ya. Jadi ini dari biji ya. Dulu saya tanamnya dari biji. Nah sekarang sudah seukuran segini. lupa ya ini sudah lama memang. Tapi di sini ada beberapa asem ada satu, dua, tiga. Jadi tiga asem ini nggak tahu pertumbuhannya kok nggak sama ya. Kurang ada yang subur, ada yang cepat besar, ada yang lama ya. Ada yang lambat. Oke. Okay. Cek lagi ke sana. Nah, ini saya saya ada jenis tanaman jambu apa ya, kerikil ya ini daunnya seperti ini kecil-kecil daunnya ya nah saat saya bisa perhatikan tapi buahnya enggak kecil ini besar nah, ini enggak besar ya segini ya. ini udah masak ini saat saya kelihatan untuk warnanya dia ini apa ya agak kekuning kuningan ya. nah warnanya agak kekuning kuningan kalau masih kalau belum masak seperti ini sebetulnya agak hijau ya oke okay. nah ada buahnya ini juga sama untuk bonggolnya bawahnya juga saya program saya saya program batangnya kecil ya nanti rencana mau saya cangkok ini Nah, nanti kita cangkok, kita uh, perbanyak nah istilahnya ya, kita perbanyak supaya kita punya beberapa uh, jenis tanaman jambu kerikil ini ada beberapa pohon ya. Nah, ini sebenarnya saya cuma ada dua pohon. Nah, ini semuanya berbuah, ini ada buahnya ya. Nah, ini juga buahnya. Mungkin lagi musim berbuah ya, buah jambu ya. Nah, nanti kita review untuk next video berikutnya ya oke okay, untuk lihat-lihat uh, kali ini ya jadi kita, kita coba ngecek-ngecek aja untuk hari ini kita ya, lihat malah, seperti apa untuk koleksi-koleksi minik saya oke okay, jadi kurang lebih seperti itu ya untuk koleksi saya uh, mudah-mudahan untuk video kali ini bisa bermanfaat bisa menginspirasi khususnya buat sahabat saya yang suka program-program Bonsai. Oke okay, sama saya, terima kasih untuk suatu bonsai yang sudah menonton video saya kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen juga subscribe-nya agar suatu bonsai tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya. Terima kasih. Sampai jumpa di video saya yang berikutnya dan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat, terus berkira dan salam bonsai mania.